Jekono dorkare agedi ami ama Facebook-o link-an jottun copy gurinei guri manjore share gottong, report gottong otoba bibinno hamotte bebohar gottong, hintu se Facebook link-an copy guribar jagagan ikku siyot nei, te siyen jeye hudu? Nuo update-or karone Facebook-or balokkani setting hintu ubodi iyot ubudo jabada oyede, thik se dokke gurinei iyeno ubudo jabada oye, ago jaganot nei, ikku arekkan jagat jeyegoi. Te se poidene hobor pebar ole hamakkai gurinei ei video bo tomatte, tumi video bo thum song seyo, video bo thum song sele se jinissen dole dale hobor peba. Din potti hoi para video bo arambo guribar age toma sidu aro hojoli gorong hamakkai gurinei tumi video bo ekkena sei sai like comment o guriba, se somare share o goccho, share gorle hintu ekkena bojan uccho udede song somajje lok, jahate tomatte aro muiyo edokke gom gom video banei parong, ubogarot lage para, hamot lage para. Oye, thik age, mui video bo arambo gorongor, hintu monot ragiyo video bo seba do seba, hodaniyo hintu hub dole dale suniba, hodani dole no sunile se jinissen dole dale buji no pariba. Ei degor agedi do edokke gurinei Facebook-ko huli huloi ama profile sobibot ekbar judi ami sibi di oi, te sebeden ei je degotte professional dashboard legagan, te senor ekkena ugure denedi amar se three dot-an pedong ami, jenottun ami link copy gottong. To ikkunu se jaganot nei. Te siyen ikkunu ami hudu suk pebong siyen olode hodagan. Te siyen do indi toledi so, toledi seleyo ar sedokke subide nei. Jemon agedi video unot hoyong mui tomare, ei je all reels, photos, events agede siyot agedi about-ano degedon. Te se about-anottun ami song somajje jigun agon unfriend guri pattong ba block unblock guri pattong. Ikkunu siyeno nei. Te siyeno hoda do ago video unot hoyong. Ikkunu olode amar judi hono dorkare ami profile-or link-an copy guri dong jeyede oi sale, agedi je jaganottun ami copy gottong, se three dot jagagan ikku iyot nei. Te siyen gelo hudu, siyen olode togebar hoda de. Te indi toledi do degelung, tolediyo nei, iyodo nei. Te siyen ikku hudu age. Te video bo ekka guri oi se jinissen je iyot oi age, u hoda olode sere sere amar sogot no porede senotte. Te tumi siyen dole dale sebar ole hi guriba, ei je amar ei page-o agede, se page-ore ekkena uguredi scroll guriba, scroll gurile ei jaganot judi anode oi tumi porak porak guri deba. Ei ye nangan degotte noi, ama profile-o nangan, te se jeredi age oi je tomar hi nang hoi amar reaction-o se notification ani, te se jere olode agede uyo se ama search bar bo. Te se search bar bo ebeladi honabot se three dot-an age. Te tumi toma profile-o link-an copy guribar mone hole ei dokke gurinei iyottuno jei pariba, ei ekkunu scroll guriba tole, bego tole uyo copy link, link copy guribar jagagan agede. Te iyot do ei dokke guri do porak porak guri dega jai de, mattor hintu tumi ui pottom jedokke guri elo sedokke guri iye degor do, ei dokke gurinei ui uguredi honabot mora mora guri three dot agede, ei sot sibileyo thik sedokke, ei dokke guri iyottun tumi link-an copy guri pariba. To song somajje lok ei video bo eddur oi ekkena guri, karon jinissen olode emne sugno pebar hissu noi. Facebook-ko update onar jeredi jigune nuo nuo profile-o hulinei huli ama profile-o link-an hono hame copy guribatte sode oi, te puroni jaganot togele sere sere hi oi, ui denedi siyen mora mora hene siyen sogot no porede, jidu pai toga jai, indi toledi togeleyo pa no jai. To sigunor jahate upogar oi, profile-o hulibago jahate oi profile-o link-an copy guribar jagagan suk pan, senotte ai de video bo. To jinissen do ekkena guri jinis mattor suk no pele je mora oi pai je togade togade, jahate tomar sedokke osubide no oi para ei video bo olode senotte. To hamakkai gurinei jigune iyen pottom hobor pela comment guri janeyo. Ar jigune age duriyo hobor o tumiyo je comment goccho ekkena janeyo de, mui age duri hobor pang gurinei, to ekka monan huji obo de. To thik age, eccher video bo iyot oi thum gollung, bekkune gom takko, juju.